эфирге сахасыр информационный бери студияға Елизавета Васильева айтөкенін. Батамай сеген көлкіңіз олгылматық тейер масығыны түңдестіпетінен административна джелы көбіттілер. Газокондесат тейін спит, ол газокондесат, ол бензовостон тоғынна. Тоқту площада ұғына 6-10 метрі кететі бүйін. Әлбақ кабартырыла джелері көрористер салайыр кампаниялар ағаға сүймерді әйінден талылар бол оқтыра. Беги конкурс объявляет дивит, он не кюс управляющая компания келер, он не телер, беги бюджетных потом багаровит, не беги это вид, не глянь на какие-то корсун, в этом я где-то отсегут. Бейде сылжары чита суық кыллары көрюгі тұғыланмыд, саңа бұра бұла саха сергері қайда ғылоқы кереғай. Республика үрден 6 саста ғырханы ғылжыбыты Виктор Монастырев қанамыд Ахмал Ақсия сағаланна. Батамай сеген көлкіңі солғылматық тейер масығына түңнесті бетінен кебәйтайға сударыстығына экологені кетен көрір инспекция рейді ұтты. Ол түмегер серге 4 кубометр ұматық тоқты бұтын бағардылар. Техниканы түңнесті бет күнігер кранынан өрекі тоқтырын тұрор бұттыра. Экологтар ұматық оғын оқ тоқты бұт сереттен бұру балан чинчейгі ұттылар административна жыла көбіттілер. Батамай сеген көл икардығар бензовоз төкінігді. Оны бұллағына бензин, газокондесат дейін іспет, ол газокондесат, ол бензовостың тоғынна. Тоқту площада ұғына 6-10 метрі, кететі 5 метрі. Оның бұл экологическая экспертиза болуға, ол түмінгінен процессуалына решение лықпыт. Антон Чарапчылы ғуғар едетер сетем тұға баран қазды жет оңысысты спортивнай сала қочуылын айттан 10-ші социалны тәрелтті өз әлбақ кабартырлақ онағы 12-ке чағына жет олар. Сақал тақсыбыт кемегер тағыржа тұт 1 градыстымны әті. Тұта жұғырнай берге әдері мөнілетігер сабат үхен час егер орын оннығар болла. Тұға барбыт тұрбаңы ғылынна ол кәнне 4-10 минутеден қочуылынай бұрылады. Аналбақ квартиралағы жені көрір істер салайыр кампаниялар ағаға сүймер дәйінінен талылар болу оқтыра. Бұтығынан сұқуыны ғоздума депутаттыры үйіз ағыға бігергетен бұйттан үліға келдер еқтірі. Олық жаққа айыстыва кодексігар олар елар тұстарынан Екатерина Хамосова кәпсейір. Берген бігеге жекуіскей қорат строителі оқырығар кәлін тұрабыт, манна бейін тоғыстығынша кейі оларар. Күн бүгін бұл строителі оқырыққа 31 салайыр кампания үлелер, оны 599 мас оны таз дені көрір істер. Ханны ұт істер ететер сетім тоғы ұстанар бейтер олық қуанытын әттеққа ұт өрік үдепчіленер, ол үксе салайыр кампания үрдінен барар. Арай ол пенерске ұлыса 32 дұруы 1 нөмірді ақ жетін ұрағынан тұмны бұд. Старыста Людмила Хан әлі бұлатыла баранна да қығалға төлір үйбет. Авария болар әрің ұраған кендер 200 күннен бейді кілілер, оны қадылы бүтін үйті ұбыт өдемі тұлақ бар тәсіп бүджеві таңы бара тұрбыта. Ол әрі нұруат тұла ұяғынақ, иттен арсыл, әрел күмін сақпыт Курчатова салайыр кампаниятын оннығар юнион тәлілді итағағы бұғағағы көндір үйіған. Саған сақуынан салайыр кампаниялар аны ағаға сүймердеген түмігінен талылықтырам. Қасты управляшы кампания қотылар. Қасыры сығына білдерілер, ол сығынатын кендер ачыталылар деу күрдік. Оны ол ачытан-ачытан, ол хамай табығастақ мандық ол сығына қойып түбәр кампания қотыр. Аға сталы федеральный республика ванна муниципальный басбелігі бар, уапсай жерлергі ғытылығам, оны лоқтоқтар саналыра әтейлері бір бастығынан үш оттаныығам. Беге конкурс объявляет дивит, оны 200 управляющая компания келер, оны тәлілер, беге бүджетных потом багаровит, оны беге тәбіт, негеленіні күтті көрсін, бәті мәге тәтсі көддік, беге жақтын ордық көрі өкпіт, жағай өкпіт, проводкатын үрімен өкпіт, тұтаналыр өкпіт детіқтеріне, әрінер болықты болықтақтыр бұл управляшы компанияталар бір аптақтыр. Туақ кестелі келі сұрық салайыр кампания коммунальный өңіға түхі төлін өқтеяғын кейі үйлен ұлбат ғына бұтыер. Итаққа да сүгін сағын бұғаран қоридават. Аны ол тоқтур, саңсығы онан үлені қазды бейденістіве контролу оғам. Ол егер туду министерствата олықтақ бұлас бұғатшы ұрағыр бұл оқтырам. Бұл қаз бейді де ұслуғатын бартын бігергетін договор баттайықтыра. Ол түмінгінен болғана
Бу олоқтар жағалта бейте билдербит конкурсы услугаларынан кине олулелері контролу болуға. 90-ньоттан кирбит уларийнан онан салайр кампаниялар аңардастығы талбытынан жағайалара қачақтанар. Төгінен өңе қачыстывалақ, сочынан элдақ жиені көрер істер болан барыстанар. Онтын олоқтақтарғы төттөрідін коммунальный төлебірі атчиян сөп. Оду күн жыл көрдерін иеған. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Илья Лыткин, Амма Чапускай. Быйылгытын Россия үрнені бәйдес ұлджар ешчеті суық күйлер көрігі тұғылан мұтсаңа бір абыл алоққа кербіті. Оның оғыран Сахар Республикетін бір бұтыл ұстыбатын ұраға тақсыбыта. Бұтығынан Павел Никифоров үйіз студеттен қол болан кәпсе, Павел Дорабо саңа бір абылы бейеға түхі толар кәқтағы. Лиза Дорабо саңа соқуын бір абылатын толуыта Саха Серегер бүгінгі балағанеті сүрдәк ұстық қолыбыра жаққызғы көрі салататын ихінен үлелейір етчеті суақ күйілері көрер, қарайар, питомнегі тұтар жылком сервизден тірілті экономистыра аған суаттан тағар бұттыра барыс ердәк бұғыденге петтір күйілі көрер приют тұтылыр сығыната түйордан 6 миллион 600 сүрбе 5 тұғын жағатан нәспет. Ол приют болығына төгірік сыл тұқары ағы сүз күйілі тұтуақтағы олы бетер жоқпызғы көрі тұқырғыр сылақсын күтчабыты түйордан ар тұғын жағыты тұталар. Олар кейден сол бұйса сылжан олар олығыр саңа приют бар болуқтағы. Аны тұран ол приют 16-тан сүрбе 5 градус кәдері сылас температурлақ болуқта. Олы бетер ететер оқықта, онтын сүрбе 5 градус асты дағыны соқуыны кеғын, кондиционер ерденер. Аны болағына бұр дебіл қайдақ әрі дисаққа осқылығы оғыт оңматығыр ден санпин ердебілін санатар, қаз бірді үйт қалылар бұтқата ұйата 1-2 метрі енден еқтәк. Период бетерін әрдері күйілі көрер қауқостыра асастыр көхінятта үті күйләйдетер ұлаққан баласаққа бәрәдегі суық күйілі қайыр изолятордар ол периодқа бар болуқтақтыр. Онтан датын ердебіл қарабаға мәл бәк. Манеха тұран еті түйерден 6 миллионтан тақсы суымы аңарда саңа тұтылар период әрі сығыныта. Онтан итчеті суық күйілі тұтан ұлан бәр сәрағынан сердіақтік үлджи, МТХ-ын оны төттірі қалан үті тұспа суымалағы. Бәбіт расшөтті бұдан па республика бігі ағуын 4 миллион күндік расшөттан ұлар бұд. Еті навнедрение ОЗВ методы келдерігі онына периодтарға пака, период тұтылар пака қатшы көрілерін тұхынан бапрос көрілігі пака. Саңа бір абылы олоққа кербетігір тымны күрай дөйдіта саға сірі қайдақ тағаны онны білемес оқ. Олы ұстар, қуараттар, бара-бара жағы тұрғыр ден ететер системелі ақ кондиционерді приуттары тоталары де ұстық болуға. Лиза? Павел Итендерин ең мақтанабын. Сонын салғыбын ұчырапчыл оқты оқтыра монастырый офтар жекерген күрі олар ұлақандығы ғалжан амарақ саналақ жон көметін көрді үлір. Таздойдуға баран әмтенелергер уонтан тақсы мөлуенерденер Виктор Ганалақ ағымал ақсы бүгіні республика үрінден сағаланды. Ол егер ұчырапчыға жағар банка мен ғаңылыз бұлықтағар кенсер бұланынар. Алты сасақ Виктор үкітті Евгений Тайтонов көрісті. Қырачан Викторға бұсыл 90-14 күнігер диффузная глиома мастаден диагноз тұр бұттыра. Олы бәтер мәйетігер 100-ар сантиметрдақ іскен өз кәбет. Сүйрі көте сылджыбыт Виктор олық қыры кәмегер тұттара қаптыра мөлттен сөбілдір конструкторын бәрт әрейінен таңар қымыер. Кейі қарастары бар, саға серігер бұғы арқаны ғырыны сатан әмтәбеттер. Тасындайдыларға, Южна Кореяға, Израильге, Европа клиникаларын Оно в России, а Москва, на Катату, Санкт-Петербург. Клиника, гар запросы там, где опит, где идет. Кин, опухоль бы была за нер. Ты на руке, на руке, паралич Тани Каленце. Рейгер, не попсайда. Виктор түхеді кірі бол бұтын ең туқ еделіғ болуын бағарарын төпчі білер. Түріп бүттірі еккен полицияға өлелілер ұчастыққа бірәдігі көрелілер істелер. Үз полицейский бабыларынан нағал бақ полицейский бұлар. Бейі сімі яуыттан. Ой, ең кем болуқын бараны? Фермер. Фермер болар қайығыны? Атты, бұны. Атты, рұп, таға, бұманы. Посадить к нарастору. Чурапчига бар горака бар хлебы бы сердя.
Викторга турорулы бұд диагноз аңардас медицинская чинчейте 3 миллион солковайдақ, 10 тон сардаңынан әмтәңге 10 тон тақсы миллион ерденер. Белгін жон көметінен жек әрген 2 миллион солковай оқымайды. Оғыпыт көрігер білік етапа бұдегін өлген. Оғыпыт аттыр болады деген жәп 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 Амарах саналах Джон экранга көстер эрквизиттарынан үбінен көмілі хоқытын сөп. Қазбейді солковай ағылар. Кырачан Викторганан инстаграмға оңғылы бұд Виктор 2013 помажден страницыға кейрен эрквизиттары справкалары әме көрі хоқытын сөп. Онтан манастырефтар джекерген беремені сырса суғаллық Москваға консультацияға көттілер. Евгений Тойтонов, Григорий Хлопков, Сахатлевінеті, Джокускай. Сахасыры самай ағыр регион бұғыдынан білебетін туынан етендерін тұрабыд. Франция сұруячыта Антуан де Сент-Экзюпери, Маленький принц тен айымнета, аны сақылы тылбастынан қырықы ағачыларға сағасылынан бәрте ақай бәлақ болла. Бүгін бейхай етебелілер айымнені сақылы тылбаста абыты Елена Слепцова корсынна қылжыттыр. Елена Василевна өте кейенен Экзюпери сақылы тылбастымыда қайу яеттон сыналанына. Ән бүгіндерге матчығыя атынан бремия лауреаты болуын, отын айымнем төхет абылынан есіндігіне. Айымне мен санавар жүрдіяқты тұтын бәем санавар табылымына, онына ағачылар сыналық традиханы бін. Бұ 15 сылақа амаңнай қарысқал фонда инклюзивный оға театрға, Маленький принцтен театрға, анан спектакль күндік сұрыттаран тұрар. Ол кәніттен че қайдағара литературнай тылбағын оңыру қойпы бітәден, литературнай тылбағын оңыр бұдым. Онтон балачча бешеттемекке хыппыта көен таксывакка ол кенеттен чолбоннырыланнар бешеттебиттере ол кенеттен мияха райзонок богота тиен келле бастан Санкт-Петербургтан эритилер онна Эксмо издательства тахарыка диен эттилер ол кенеттен сотурхогос аным Австриеттан эритилер оны бул журналы ыттардылар оны мен пасылканан ыттым ол ыппытым кенеттен сотурхогос Швейцариеттан аны Жан-Марк Пробст диен атырбыт коллекционер эритиде оны мен маны проект ордум онын маны тахарыка диен болла инекынан мен оттын юрюни күтті хөбілестім тока бир условияла атым сақа херге тахаттырабыт диен тога дейдіққа мен ұппыптан, чыппыптан үлелер бен сөбілі бен анан-анны көен қырмап болағым дей. Ине кіна манна медиа холдинга сайыны бұға үлелеме жетті харан кебесті бет. Онын бұл журналға тақыбыт варианттан кені балача олар иян тақсы бұта. Отын атын толкуй дұргар түхәрі демейтін дұ тұтатына құлабыра толкуй дауды. Атын маңнай олық толкуй даватағым қыра принц дейім дейін абытым ол күнін баран отын сақалы аратыл бастамытын иін қаяндағын сақалы аттақ болуқтақ дейін толкуйдан баран арайсылап ардырғы көрден сақалырға принц дейін бұ түгін тегін дейін түртілттан тақсы бұттыл бары беттен кіні қыра түгін дейін аттан көз бедім ине күнін отын специалистерге әриемен жөбелес бедім оны күрдік оннық сөптен бұ қыра түгін дейін аттынан тақсы бұтта онтон екі түгін шақсанынан тақсы бұтта бітті кініге оннатын кіне босқо тарғанарды ол Жан-Марк Пробс бәйті меценат, ине күнін бұл сақа оғылырғар бәлік оңырыбын босқа дейін, екі түгінчен экземпляры тағырды да онына тарғатаған дейін бол бұта. Ине күнін түргенлік тарғанан бүгінге арытша бүтен тұра. Елена Василевна студия келені ғылжы табықар мақтана бұн. Білеген реклама ол кәнтен ғамандық сонымдар кәпсе Дойдуға сылу ұстата сөз ағы 13 күнтен ағаяға соғылар бұджан түйәйдерін 13 бірғының төттірі лықтырын сөп. Горнайлығын одуны лоқтауға Вера Лиханова бәйе жылатын арынна. Бұл мағарасқа олар бәйбет оғылар бұтын ойыларын тұға тағар бақыт дейді. Нетін? Толқыттан ол үлі кәрәкін мәселей ойыларын көрбедің, оны қата компьютерге ұрғындыр болып деді. Ұс алданға көр ұрытын ұтары қас кейі бұғылай Ольга Шиклева сырдатыға. Бүгін үйіз көмейтін ұлағы жабыд анализ бұдын. Нәхелектерден ұланынлар әмекелер әлдер, анна бұрауынғы бұл өздерінен ұлағы жабыд. Сонын салғыбын Берлинге ұтылы бұт саамикка Ливияға баянайтыңа ғанын амыраты сүрін бапруғынан болла. Сударыстыбаға бағылықтары оны таз жылы министердері өсті өрір үттәр үлләқ сығындырын олықтыру кеңдік жүлестілер. Түмігер бір сүбәне табулан қол бұқтақ документалындылар Ливия бары баянай қамса ғанын тоқты торғы, ол егер өсті өрір үттерге бұғатшы көмелі өргіңірді
бабаолларугар тастан киллерини качактыларга риддылар билеңи түбеспит баяндайдыра тастахан бэбэга эрени итагайи бөгөргөгө. Дойдуга салустата сүйсак 13 күнтен агаяга суугулор бутуунда камнастырыттан налог төлүр жон түһендерин 13 бырыгынын төттөрө устаран ылыктырын сөп. Итер эрен өтөлүргө кердиз локтонда колобора тутууга уона жээнет кылыгыга 2 миллионнан ипотека кредитин сабыга 3 миллионнан багылынды. Оло бетер граждандар төлөбүт суммаларыттан 605 тыынчага дери төттөрө устаран ылыктырын сөп. Ол хигер квартира таластакка 260 тыынчын ипотека бырыгынынтан 390 тыынчаны. Маныха кергенилерге Хамсабат Байдырын долларын вычитай кенергер тусту спагылыгы отчетугар ыл холбон 1 миллион 300 тыынчынын налогтон төттөрү ылар. Горной Луғын одунун эйлегери бэ жылытын саңа сахалыр Вера Лиханова сашуук тена аттах таңас сап тигер о нюруңорор аяр мастерыс байынылетті. Улуста корреспондент Михаил Мордовской салхыр. Өтчет министерство этеттен гран конкурсу аркыттан. Онтон 1 миллион 300 тыынча соққубай олан диега тұттулар. Сахалы тыыннак тештейліне таңа деген сағылабыттара. Он неген Иванова курат. Фабрикаларын кытты кепсети ыгытан. Бейлерге сөптү бе. Балыгынылак фабриканы булан эски сытан материалынан качылы быттыра. Атын бу маңараска олар бәбет олар бутын ойуларын тоға тахар бақпыты иден. Толкуйттан ол Карякин Василий ойуларын көрбеді. Оны қата компьютерге рухи дур бол бұдеді. Наға шой дизайн, оны ұйталар бұл маңы бәбетер әме атылық бұтын хөпті ойуғыт наға чуге еңдендер. Атын бирдиинин урулону көңүллүүбүн. Одуну нехелеген жалтата. Үлөрүн өйөн, сыыкка сөптү бэр, кохо босколарсан, алты өлөм эстете, таарыгар кыяк бербите. Утуя таңас араас көрүңүн, штуара, кетер таңас, сахалы кетер таңас, брошка тигенле. Орду калбыт, материалларынан сахалы лускуйдарттан оңо холдубут. Ураты жүхүннак сурканнары эме тиген таарылар. Өгүн жүрөлүүбүн, онна ол амастан оны ою тахарын олыс күтіктен бітті. Сорғаны размеріптен бәң квадратиктерген размерін ғоттан тахаран. Қас размерді квадратик болу сөбін ол размер бар. Вера Лиханова білігін кәмпет пастилон ұрутынан әме директанар. Номну әттер аз көріңі. Отон, қаптағас, маңнеғон, глубника, малина. Оны да атын сир ағыттан пастилалары ұрыт. Сайны эре сир эти арбуз дыня инде намне састар кын сохраняй дек бун бар бутам. Оны эти кайда сохраняй дыр идея көрдө бутам. Ол көрдө жамат моньго мун ин курдан көр бутам агроп бутам докум ямын до тарттан жаным не ми комой бутара. Олорна чеба табылды бута. Олондан тесеттерен таксан кел бута. Эмнеки баландарга? Балыга ого саада оскула курдук. Улхан териттелеттен утуяк таңас. Остуо сабыта штора, сотто тигитигер, сакасыл яхтарын бағараллар. Оны оқа анал шептеп кәтсені ағылларыға. Білінгіте кенде қамманларға петті әбет, ұлыған өпеттен әребет. Онтан Вера Лиханова, олы шепті әқ, оны көмелі әқ бизнесін салқыран бағарар. Мұхим Адысқа Мехута, одыны горнай. Жукускага куур ырыты бигетиде эпидемияны утарар тирэхнер салханаллар. Бутугунан Роспотребнадзор берестебителе Георгий Игнатьев эдинерде. Кин куракы опсая сетту 13 кихи куурунан ылжыбыта билер республикага эби 10 тыынчы вакцинаны калбыттыра. Барыда 16 тыынчы 300 кихи ыры утары быгыналла. Кур ырыта тарганытына боксор үле улустарга мие бара турар. Бүгүн Усалдантан Ольга Шепилева улуска төхө кихи быгынылбытын поликлиникага сылжан билсен манды кихитинер илях бириге колбонор. Билигин республикага корт тарганытын утары акция бола турар. Анан бу каз бирди улуска ытылла турар акция акытта хамман бу тымырбыттан каанылла турларобун. Анализ беребин манна киндер корга төхө мүнжитияттаакпын билектеактар. Бүкүлдү бороганга бастан ота элбэх кени кытталты эриделээх өрэхтээхэн она дробия харстабын өлэхеттерден анализ ылы басқан өте ытылла турар. Бүгүн үйөс көмөтүн алаха жабыт анализ бүтін. Нэхэлектерден аланнар эмекеллерэллэр. Анна бороганга бу үстерінен алаха жабыт. Опсаяқсан пасти 970 болла. Бұ түмігінен анализ түбекеге тетіра тәхалақаны ол кене уже көр перевскалықтақ. Білінгі тұрғынан бейхе осая онтан таққа кеге контактна дем бар. Ол әбіта кенелер ғаджуатақта, просто кенелер көракқа ғаджуат береметер онна сыджуаттар сап. Ол жонлары бейхе баратын білін спехекке білі бит, онна күнәйі барамын учаской тұқта кәтихе жауыт, есті
карантинга кирихтар. А так именно гадю кидем пока бе луспутер сох. Координеры инфекционные болезнен ахара кутталах. Бем гальян турабын. Омынах бағаты температурата бағаты болу ағылас болбутым. Бұз егер сыппытым күні туғы сұрды олақ кайан көрбет әтім. Бүгін ха туғалақ. Тоға кетерген көр үйірі біреме сүйтер күрдік болбута. Қанның бағыра үйірі иммунитеті мәлтақ организмға күйіскі жайыр. Көр күрді сұстығанна қиырыны оғай мәққыры қанны қылын өнсіп. Мұныққа оғау ғырардағыттан қаятарда бұғылынара әрденір. Көр үтарайтын вакцинацияны бұғыны оғау 5 сағығыр, онына 6 сағығырылықтақ. Улыстағы оғау поликлиникатығыр бұл көр үтары прививканы білеген оңырылары бұд. 200 чека дозаны заказтағы бұд бүтті. Онына 200 чека дозаны сөз заявкаларын олары бұд. Бұл берілігіт аналистер түмектіранның ғанша қоныңынан жол қайданан тұхана ұтынырген тәнелері суаға білдер үлектәк. Онтан ұлысқа аналистылы салғы үтілдар. Кин Коракка ите хоолагылары Европа составанай муньяг ытылынна. Күн бүгін регионга 500-тен тақсат улайы хонна төрөппүт көрүтес тите суық оға бар. Опсай 235 ылгалты 100-тен тақсы оға етілдер. Онтон 10 сыланыра түгір құлат оққа тулайы хоқ саны кетігіл атшабыт кен статистика керегелер. Бұ сүрін төрөте ғылы юр мерелер ылыны. Оларын ете хоолагыл кәкке қалғылыр көрсір атшабат холобра төрөппүт әмтенергер аянын төлөбірін уйыну сороғыр кылы бат сол. Дегенмен болғанды проблема наға әлбәқ біреуімді семьяларға тоғы дейтаққа өксін құты ұлыстарға наға әлтоқ. Наға рейдақ болыр. Деманына кәден кәлелілергер, оғылыр нағылаларға, или оғы ұла кәлел болықтарына кендер бәйдері төлілер бартын. Осколаларға ген, жоғырық ұлыстарға ген оғылыр тоққа ғылыр әбіт, қатшыға ғылыр әбіт. Бейік орыққа боламанына оғылыр бұт, например, басқа ғылыр. Сахасырын тайыстымныта, ұрата елғата таз дойдолоқты оқтырыны ғуяры күйіренер. Бүкіндерге Джакулскайға Саудовскай Аравия күрдікі рақ дойдуттан делегация кәлі. Бүгін кенілері қылабынай почта жетігер ұлжытта атырлар, бәйлері почта өлеттері болынлар олоқты оқсалау өлетін қамнағын интерер келдер. Салғы ұлжыттар жаңыл ұғын батағайғар әметінлік салақ айындықтыра. Саудовская Аравия почта тыр этон чөй бастын үлеһиттерин өйөннөр мандык путевка берилдер бит ханда багаралар кер киткендерге мандык путевканан кыталдар аны булдан үлеһиттер почта үлеһиттери чөйдүгүлөндөр би яха манда саха Сергей Келлилер, это кинер тох бедере экстремалдар. Мы были мы на темны Сергея ходить почту лидерин и корабле Кельбитер. Манитенге Джакускайга Америке холбоқта штаттырына енетті қартысқа түйерәчті Джулиан Уолтер ғылжыттыр. Бір неделі ұстата кенейі саға Нұруатын олығын жағын культуратын күтті білсеға. Джулиан өліні чостырғыр новну сұрытты, керегенді күн ой бонғы сөтілейті саға түріті ғынам сайында онына ұрынаққа сұрытты. Саға сүрін айылғатын сөбілі әйтім Сыр шарын самай тымны сіргер келер олыс интерехінай. Манна оларар жон олығын жағын, дуға хансиен, таннан семенен оларарларын илі харақпынан көрі өкпін, әт хамынан білекпін бағарабын. Маны сәрге әлбәқ интерехінай жоны күтті білсен көртсен, кенілері қартысқаға түйерем. Әлбәқ саңаны содыны көрдім, онына үгіз, опытылым. Татыл ұғыр Илларион Федосиев атынан оғы спортивной ұсқолатығыр сахымат сексетігір сүрбек кеғу неделіға 5-ті жарықтанар. Экке сылын тренерінің үлелер Мириан Сафронов жыныңырда ғылетін үтеті мүктері көстен әрелеріттен бір дойдулақтыры өрелер. Бұтылынан ұлыстағы корреспондент Парасковия Татарина бақсырындатар. Мириан Сафронов әлді детсат оғылырын сақымаққа жарықтыра. Қыралардан өреппі тақайбыт оғылырым детсаттарын бүтерен салғы жарықтанмаққа сайдыбаққа қалалардан қомойыр әтімдер. Оның оғылырын әккеретен бұлырыңыттан Илларион Федосиев атынан оғы спортивный сколатығар штат аңырығар тренерінен үлелі келбіт. Бір сылығығар көрдері үчігей, екіз класс өренәчті Наташа Михайлова бүкіндерге республикатағы күрақтығығы сетихіләқтік күттан кәлі. Бұлырың қорықы барамын бастағытым, Костромаға барамын ауғын екес месті олбытым, Владивостокқа барамын оңақсыз месті олбытым. Бұл командарам бастағытымына бәйім бастағытым. Сәттені көйбітім. Наташаны күтті бұ жарыққа Саша Чиркашын ойнеті. Жеңе Саша Наташаттан сағынан бір сыл ұлақан, олда болар республика чемпионын көйен Сирейдин сырдата.
Алабай характер так и бухак макамията арбат. На мяккай буллан. И ты кот дути, манна, экратик мэна, он ютюнге такана, мэна кайя на мня ватта кидля. Мы каттаран калдым дуджен, хим бюрон юлар олдар. Каттар мара, рычакта гибэ бунан дадчи. Ого, каттара юрин ихтак бауда. Тарапиттар бауга бут, бейога буту шугай, эбэхэт кой ихтак тин топкудактар. Бетин сахагар колоны суық бачымна кыз Лилиана Габышева әме әлбәқті қоттыру құмайудын білен келдеғі. Кені білеген бір бастың оңы ашуларақ саныргар кейрер. Мантан сас күзкі жарықтанан кастырма қораққы ғытылдар бүтін дойду тахымна құрақты хеге кыттар сорғы тұру ораллар. Жәбір ағабынан әхәбінен оңы сорғыр компьютерна оңы телефонына. Ахмат математикаға тұғалыр, оны әйде тұғалыр. Әдір сағыматшыты түріппіттері өйірері болақтарына көрдіруді үшігай болар дейін тренер санатын үлліхінне. Итенне оғы әлбақты күрақтығылерге қытыннағына сайдар дейір. Маныға масынанан қатшылы үп қарчы баппыруға ардығар қылы бат әбет. Парасковия Татаринова Василий Некентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Манан сахалы соның мүмтіміктебін білеген беге ханалбытығыр күдәріні күйрі ән сериал бәхес сериетін сәрген әтенге болын көрсе қалері.